Eh no vabbè, però già l'ha dichiarato, te l'ha detto.